Molweni manene nani manenekazi. Igama lami ndingu-Mrs. Lelethu Achuma Feni. Namhlanje we are making history eMthatha. We are opening a big store sika Saved Makoti clothing line. Masambeni siyeni ngaphakathi niyozibonela what we have in store for you. Hello guys, ngingalaza noma luthethayo. Silapha sizo attend i-grand opening ka Saved Makoti clothing line. The entrepreneur ndihlala eMthatha. Sizo supporta yena as entrepreneurs. Bye. Molweni, wamkelekile kwa Saved Makoti clothing line. Thina silapha sibahle, si-cute, uphi wena? Hey guys, welcome to the Saved Makoti clothing line opening. Joy. Siyadikelisha ukuthi i-Saved Makoti clothing line Elite Street today on the 2nd of March 2026. It's officially open. Ndisuke naye ndingomnye wabantu angakhange babe loyal from where she started. Wathi xa isuka ndaqonda yho mna bendandela la makoti umile kakuhle, ndifuna yena, ndifuna ukuba ndinxibe ndidushuze njengaye. And then ke yho ixesha labo uba uthunge into uba uthi ufuna le nto uyifumana ibe more than le ubukopeki, uba ubukopile ivele iyodlula uba ngathi ingathi le nto bendiyifuna njena ibifanele uba inje but imbi ke ngoku le bendifunani kule kwaseqaleni nje because ibifanele uba ndivele ndathi ndifuna into enje ngale ndiyithungelweyo. They deliver on time. So ndivunyelwe i-uniform, you can't believe ndikhulula ngoku ndilapha. Ndanxiba ndaqonda andikwazi ndiba ngathi location ndiyasuka from Kingstown ke mna ndizothungisa eMthatha because of indlela abanesineke ngayo abantu bale khampani, indlela abanothando ngayo abantu bale khampani. Andikwazi nje ukuthi ndithi ndiyaya komnye umntu ndiqala yabona le ndiyayifuna but hey imali, kodwa ndithi qala hey akazundenzela le nto lo mntu mandincame. Usisi athuke uyasenzela nala nyweba yobana ufake i-deposit. Thina ke singabantu asifuni stat, thina siyifuna into ukuthi stat sifuna simale sisithi hayi ke mna ndiyaziwa ke ndiyacomplaina ndifuna into ekhawulezayo ngoku but they deliver guys. Andiyazi into asenzela yona usisi Achuma. Emhlabeni wonke akho mntu ongamazi uAchuma. Saved Makoti Sebibambile ndawo sisesentre sikwamaXhosa I thank God so much. Thank you so much, guys, for it recently. Thank you so much. We are officially opened. Yeah. Thank you. I want to thank Mr. He came into the company and he made a very big
friends. I want to thank him. Le brand yethu ithi Save Makoti. It means that she is saved. Amen. Amen. Now TikTok bakhona amazwi o Blessed Makoti. No Glorious Makoti. But this one is Save Makoti. London indinika into bana she must be an example of Makoti. Amakhoyo. Yes. Bekholwa bengakholwa. Yes. And she has to set an example of being a saved Makoti. Xa usaved ke it means into ejongileyo kuyo. She is a giver bathandekayo. The reason why kunjena apha she hayi ke mna andifuni uxoka. Uyangambatha. Njengondodakazi uyangambatha. It's not that akazinyanzeli, but she's doing whatever she can and provide. Amen. Uzoba ngumzekelo. Ube ngumuntu okwazi ubabonelela abantu. Ungaziphakamisi ngenxa usozibona sophindela nje apha. Uyazi intobana God has started this. Yeah. And uThixo uzophinda uyawufeza umsebenzi kwinyasha. Lean on God kwinto yonke oyenzayo. Ukhase ngoThixo. uThixo must be your shield for whatever you do. Otherwise, uba uzakwenza ngoku-wisdom yakho izawuphela nona. But lean on God, umthembe uThixo. Ngoba lithi izwi likaThixo abathembele ngayo banjengentaba yaseZiyoni that will never be shaken. Yeah. Amen. Amen. If you lean on God, ubambelele ntasekhaya. Uthobile uhambile ngoku, you are on your own, but you are with God because you are saved. Amen.